akhot bou umna, atahsa lang ni lang umna. Nang chung, nang alen alen, nang bu tabanga kisa na, nang chung khat na hin nomtah in nana mu e ati na. Hello guys, welcome back to Daongai Family Channel. Tuna video kahin sem ding ahile, ani danga toh kibang lou beh na. Kahin sem ding ahin, kaneo lai kathusim a kona kasuhmil thei lou na, point li, point thum kahin sei ding ahin, chuchu ahile, mihem hinkho ahin suhmil thei lou le haimil thei lou hi mihem in akinei jin na. Chubang in chun kei jong hin, kaneo a pan hin tuhgim nei hi kahin tuh mama jing in. Kei jong hi kaneo lai a hi kahaimil thei lou le, ka inkoten thusim eiseipeh na lah uva, kakichatna pen jong ahi na. Kaneo lai hin khatvei gammang lah a hin na, thilha ten eina puimang kha in. Hichu ka inkoten asei dan uvin, inu le ipa chu genthei ahi jeh chun, lou ana kon jiu ahi na, sun le hin. Lou ana kon na uva hi, lou ana kon na uva hi, kei le ka u hi, ka u hin eivet jeh a kei chu katoi thei panpan ahi na. Katoi thei panpan dan ahi in cha hi. Ini khat na hi, ina hi idalhah ji han ahi in, ani chang le hin na. Amaho hi lou kon jiuva, hita chu keiho jong ina ka um jiu, ina ka um ji lhon ahi in. Ina ka um na hin ahin khatvei hi, ka u te ho hi, ka nulin te na hin kaga vahsuh han in na. Keiho khu chu murken jong tamtah aumin. Chai kaga vahsuh han a, ka u hin eipu a, amaho hi masang langa chu punte ana kiten ten, punte hi kisem u ahin, kei hi pam langa hi kitoi thei na, kakichep lele le hin. Insunga hi kakichep chu katoi a, hita chu hoilanga katoi mang tam kihelou hita in na. Keima toi mang dinga chu hithei lou ahin, ipi jeh ham tile, kolken lah, gammang nui lah khat ahi na. Katoi mang ahin. Cha hin, amaho hin asei dan u chu, na umna kihe talou na. Ka umna hi akihet lou phat in hin, kanu le kapa te ho aban le hin jong hin ahet nailou ahi in na. Cha hin ka unu ho hi lunggim mama ding katahsan in. Ipi jeh ham itile icha khat inao khat mang chu ei jong kilunggim mama ding ahi in na. Cha hin, ama hin khu thim khu nei ta ati uvin na. Khu ajing got phat in hin holna ding mun khosung jouse hi, insun jouse hi achot uva, imu lou phat uva hi lunggim mama jeh kap jing u ahitai na. Cha hi, ka jing phat uva hi, kanu le kapa jong lou a kona ahung kile phat na hi amaho hin, khosung mite ho hin khat gamnui lah hi na, ihol u ahitai, ikou uva, cha hi ihol lele uva le hin. Phat sot tah hi ihol dan u ahi in, imu pouvin, cha hin, keiho khu lah khu kolken atam atam ahi in na, cha hin, naosen kagin khat akija e ati uvin na, cha hin ka kagin chu kija dan ahi in. Kithong liu liu a hi kija hin, akija phat na hin, indal suh uva hile, nang pong na, nang chung, nang alen alen, nang bu tabanga kisa na, nang chung khat na hin, nomtah in nana mu e ati uvin na. Cha chun ka kang chu kija ahivang, imu uva chu nomtah hi kamu na hi in na. Hichu chu igel a hile, tijat um mama in, kichat um in na. Chapang khat gamnui a, mipi han chena dinga jong, ipi ti ham, kichat um nalai na, aban le tijat jong um nalai hin cha chu imudoh u hin na. Chu chu igel a hile, tijat um mama jing in, kichat jong um in kagel jeh a hile, kei jong kakicha mama jing in, hichu amahon kathusim kaneo laiya eina seipeh nauva na, agimnei khat dan in kahe in, eichinei le kineo nalai jeh chu akihe pon na, amahon thusim eiseipeh nauva. nangpon kisinui khat na hi noptah a nana lup mai hi na, tia agenthei nau, hahsat nau, eihol dan thu ho chu asei ahile, ei jong chu, ipi ti ham, lunggimna na, ta ilet nung ahi vangin chun akicha thou in na. Hiche chu kaneo laiya katu gimnei point khat ahitan na. Aban le, point nina ahin, nuijat jong um, kichat jong um, ahing dinga jong kigel lou point ni khat um kit in na. Hichu ahile, kapa toh hin Tengnoupal a hi, Changso a kache hon ahi na. Ahin, kapa hin kaneo lai hi, numei van jong kakivan ji pon na, pasal van ngan ngan a eivan jiu ahi. Hiti chun, kapa nunu hi kaka jin ahile, Changson eikipui in na, kache hon in cha chun. Chang kasuhchai hon in kahung kile hon tan, chang chu bag dim khat ahi na. Kakhova chu chang suhna umlou jeh a chu Tengnoupal a asuh a kache lhon ahin. Kasuhchai hon in kahung kile lang hon in, kahung suhlhai hon ahile hin. Keiho Tengnoupal khoto nui ahi na, akho to nui ahi na, chapan in chun, kahung lhai hon ahile hin. Lamsuh kipatna kot ginga pan in kon na. Eiho lhanga cheng hon nahet diu ahin. Keiho lhanga cheng ho chun het diu ahin. Kot ginga pan in kon kahung suhlhai hon in le gari brake hi hung fail tan na. Anchang hi cycle hi, hita hi in khat, hita, lai num ho kon na. Golui lai, masang lai cycle ho chu ahin. Cha hin, cha chun anchang akoi. Anem ho beh chu hile peri asang ahi jeh chun cycle, chang beh khat apu. Anunga chu kei tahi tu. Gari khat tahi tol ahi na. Tahi tol hi. Kei jong chu kakicha va, kakituh cha kei hepa, hepa kati na. Ama jong hin, ama jong tija mama jing na. Cycle chu la kinga talou, aban le chang chu la khilha dih dih ta, kei la kikhilha dih dih ta na. Ipi condition a um ding ham ti chu kapa ding jong kagel le, kei jong katija in, kei jong kakicha mama jing in chuni chun na. Pathen in eihuhdoh hon ahi in. Cha chun kahung lhai, kahung lhai in le. Ta chu lamsuh ngan ngan, lamsuh ngan na. Atao kiti umlou ta chu. Lamsuh ngan ahi phat hin. Cha hin, kakhova pat a, kot ginga pat a kakho chan u chu lamsuh. Hijing na, asuh dan chu. Cha hin, lampi jong chu nom kit lou nalai. Kuturung, kuturang ti na. Athip mai mai na chu van atoldoh ahin cha hin. Kot ging kapha, kakho u kapha, kakho sung u kapha hon. Cha hin, kei chu la kipeng kikap ta na. Ama lunggel ding chu hahsa mama ding kagel ahile. Cha hin, kalhun hon in, kalhun hon in kati. Cha hin kalhai, kalhai hon in le. Pathen lungset in chun gari khat chang jong aum pon na. Aban le gari khat toh jong kakipel lhon pon, mi jong khat chang kakipel lhon pon na. Khosung jong chu ana thip chan in. Cha hin khosung kon ahi phat hin, kei hi kakeng, kamal bou bou kikhai dan ahi te, hita hi, hita hi kakitoh na, hita hi, hita hi kakitoh a. Kamal bou bou a hi kakikham dan ahi tan na. Cha hin, kamal bou bou a hi, kham na phat hi, achu, cycle chu tahi leng pai jal a, khat, keini chu tahi kakile lha ana. Cycle chu leng pai jal a na la kom lang na. Kom lang a hi leng lha hi tan na. Chang jong ja thal, keini jong kaja thal han. Kapa chu hatu chu akita lha, tan kita lou ta, akita lha lou ham kahe tapon na. Amai lah ho jong aban le, abilkul lah ho jong thi akai ngai ngut jing in na. Kei chu le katin kha khopi hi aleng lha in na. Kajacha behseh in, tah chun lhai kit in kalhai in kanu koma kaga lhai lut in kasei in. Hitichun khomipi te hon aboipi uvin na. Aban le vailong na ho aban le jan thei thei, jan thei thei in chun ajanpi uvin. Hichu kahinkhoa dinga ni na, kasuhmil thei lou na. Keima tah in katu hin chu. Kadipcha dan nalai in tu kei in jong. Nuijat le dipcha katu in. Hichu anina ahin. Athumna ahile. Kathi khelna dih dih ho kahin sei hi na. Anina ahin ahile, ipi ti ham. Kei hi kapa nung nung kajui jeh hin kapa tu gimnei ho hi ken jong katu tha jeh jin na. Lou bua jong hi kapa mama toh kahi lhon in na. Nupi ho hin, changham abol uva hi, changham abol. Noi langa hi cha om, kapa hi cha om a hung ahi na. Cha a om hi, cha a om hi, ikhat, cha a om a hi, kei hi chabel kakitoh hi kalhai lele chu mei chu kou ling lou na. Mei chu kou na, cha chu adop lha ta. Mei chu kou am jing ta ho, ta ho am jing ahi na. Kou, ha kou a kou ahi. Achun chabel hi kachoi in ahile. Choi hih in, choi hih in ati chu kei chu kadam lele le mei lah chun kaleng lut in na. Kaleng lut phat in chun, kasangkhol ho chu siang nai, katakka ho nai ta na. Kamal phe lai ta hi. Apum changa ka ahi na. Ti ve chat chu jing na. Cha chu kapa chu alunghan behseh jing chun chamcha, kanu a chamcha hin cheng ka alha de ati na. Ka alha de ati. Chiang chu, Pathen lungset in chun kamal lah ho na, kakisukha na la chu Pathen lungset in dak jong chu khat chang um tapon. Aum dan pon, ineo lai ahi jeh chun na, vangphat pi khat in chun, ahivang chun sot tah hi chu, kum khat lang hi, hiche maha thuhna chu na, genthei kahin thuh kit ahi. Sot tah pi khat hi kahung kijen kit in na, hijong chu kathi khel na dih chet kit ahi. Ipi jeh ham itile, hahsa nasa mama jing ahi na, cha kakisukha jong chu. Chuchu ahi kit tan, abana. Kapi ho toh hin, alina a kasei ding chu le, palina hi kapi ho toh hin, khat Zion Veng hinam. Zion Veng, kakho min ho jong kahe tapon na, cha chu ka um lai tah hin, kapi toh hin, kei toh, ka u toh hin, lekha sima ka u toh ka um lhon ahin, ka umna ahin, jan khat hi, kapi hi amu tan. Ka window chu, in jong chu kisa na, ahivanga chu window ho chu kisa nailou, pon mei mei hi kakilan u ahin. Kakilan val ahin jan khat hi, ka u nu toh hin lekha kasim ana in le. Window chu atang hung kihodoh chu. Hello, kade. Atahsa umlou na. Alu mei mei toh, khat, akhut bou umna, atahsa lang ni lang na. Tang ngau, tang da doh chu bou, karen, karen. Kathi hei kahin ham kahepon na. Kathi mil liuvin. Cha chun, kapi an tho khang. Cha chun tui chop din nei le. Achun kahung nung hin doh kit in na. Kathi mil kit in cha chun. Akituh sun sun jong hi. Agimnei mama jing in na. Aban teng jong le. Katu gimnei ho hi, kahin sei kit ding ahi na. Tunia chu, sao jong hung sao thim tan, point li khat chu, gammang a, kum lhaget ho kahi a, kana, thilha ten gammang lah a eina puimang nau chu na, ahi tan, anina chu le, cycle a kapa toh ka accident han chu. Thi tabang, hin ding tabang, thi ding tabang ngan ahi na. Abana lou bu a mei in eikah toh ahi kit na. Abana, palina lekha kasim lai uva, thilhan hita, eikimusah u ti dan, ipi ti ham ati le, chulai chu mi jong cheng behseh nailou na, keiho chu gam ta hoi le, alailung pi na pang kit ahi ta na, masanga chu, apam khe khe ahi na, apam khe khe. Chulang si chu phailei abana gam ahi ta na. Hiche jeh a chu, nang chu thilhang chu hat mama jing in, min jong amu hal hoi jing in, keihon jong kamu ji ve na. Hiche ni a, katijat, katimul kilip liuva kathi mil chu ahi ta na. Koima umlou hilang cha chu kathi mil mei, kathi pei mei thei hi na. Pathen lungset in chun, ka u nun, kapi an tho khang in, chuva in chun, khat tui eichop hina hile, kahung nung hin doh kit ahi na. Tuchan gei hin jong hin, kalungmit in akitah mong, akitah jing nalai jin. Chuchu tunia video kahin sem na chu hitan tin, keima kaneo a pat a kathusim, chamcha hijongle, chamcha kati vang chu ahung sao thim tan na, kahin seina hichan chu hin tin, video a pat na pat achai chan, keima kaneo laiya, katu gimnei ho kahin seina a, ana ngai jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tunia video isim nau hichan chu tante, nabonchauvin, ana mangpha tauvo, bye bye.